So what's up, guys? How you doing now? Welcome back. This is my boy again, Adams Link. Good morning, afternoon, evening, depending on where you guys are watching this video from. And I have my co-host here, Celebrity Local Man. So, guys, please, I already made this announcement. For those of you who have not submitted your account number, please try as much as possible to do it. If you cannot submit your account number under the short, please send it through Telegram. And for those of you who have not received the giveaway, don't worry. We are going to make provision for you end of the month. Yep. Well, guys, let's talk about Mercy Josie and the issue between Davido and Odumodu Black. Odumodu Black was trying to make peace with Davido because I don't know if Odumodu Black do Davido though. We're trying to make peace with Davido, but Davido say la la, oh, he no agree, oh, say na fire for fire for everybody. Well, that being said, we are going to address that later. Let's talk about Mercy Josie, who is a witch. Or should we even talk about the Davido and Odumodu first? We'll just start with Mercy Josie. Okay, Mercy Josie matter. Okay, before we now jump right into Odumodu Black and Davido issue. Well, Mercy Josie, actress Angela Okori, accused Mercy Josie of being a witch. And her childhood friend also accused Mercy Josie of being a witch. I think I should play you the video. I already addressed this matter before, local man. But since you are coming this Monday, so let us just re-look into the whole issue again. Let me just play the video small now. Okay. The evil you protect today will speak against you tomorrow. I'm not joking. You see that girl? That girl. That girl. That girl has done a lot of things in the industry. And let me tell you something. A lot of people who are close to her are just friends with Mercy because they are scared. Not like they are friends with her because they don't know she is who I am saying she is. I know wetin Mercy do me. Places where I follow Mercy enter. If no, go enter am, come out alive. Wetin una dey talk? Some dey say forgive her, forgive her. I'm coming out. Call Trisha. Na Trisha give me Mercy Johnson number. She say make I no tell Mercy say na she give me her number. When I call Mercy, wetin Mercy do? Mercy cried for long. But growing up as a child, Mercy Johnson's grandmother was a, so she now transferred to Mercy's mother. Mercy's mother now transferred to her. Now, Mercy was not a when she was growing. Like, maybe they've initiated her, but she doesn't used to practice, she doesn't practice am. In streets then, her mother was like, nobody, if my mama dey pass like this, they'll just, you know, come off face shift. She understand. So one day, from that time, wey this woman do that thing, every night, they carry me enter marine spirit. Shey you dey hear me? From that time when the mama do me this kind of thing, every night they carry me enter marine spirit. They go carry me enter marine spirit, we go sit down like this. The place dark. Mercy Johnson, you know this thing I dey talk. You know the place dark. Sit down. Are you listening? Well, me, I no too play that video because I don first play am before. Local man, if you see witch, you fit tell person, you fit identify witch. If I tell you that person na witch, it means I be witch. Oh, that's why I say it takes a witch to identify another. If I tell you say, ah, that guy wey dey go na witch or na wizard, na wizard be for man. For man. If I say that guy na wizard, it means I be wizard. Because a friend of a thief is a thief. Based on wetin. But sometimes a friend can ignorantly stay with a friend who is a thief. You no go know now. The friend no go know. You no go know now. Say Yeah, but this one know now. At all. He don't know. Well, you know, say I come out say Adam Blink, you be wizard. How I take know? So that means me and you don't. If I know, I should stay with you. No, now you get something. Maybe get, I don't know, beef wey dey between them. They just dey find way to maybe to damage the girl. But if you look into Mercy Josie's life, let's be realistic. Okay. If you look into Mercy Josie's life, she is successful. Yeah. Her husband is successful. Yeah. Her children are living well. Yeah. If they want tell you a typical Nigeria witch, Africa witch, how dem dey be? They no go dey inside one village, one small hut room. They dey hungry. They dey hungry. Hungry, bitterness, everything. But some witch dey turn dey do well too. Na Baba say, but now they talk say if Africa witch go become successful, her family go be successful. China. God, we God bless. I wan hit like that kind of witch. Baba, we understand? Witch wey be say everything dey go well for. Because the witch make we know for Mercy Johnson, the kind of witch, you no fit carry kerosene and fuel wan go burn. How you wan take start am? You understand? You no fit carry kerosene and fuel wan go burn am. How you wan even take get her address? How you wan take start am? How you wan take near her? How you wan, even though you see am for road, that you wan take near her with security. But normal witch for village, make dem dey kill, now you na dey kpai kpai anyhow. So what I'm trying to say in essence is that the kind of witch wey Mercy Johnson chop, Oh boy. Na me I wan chop too o. Better witch. Better witch. In fact, for village sef, we hear say, why those witches no dey do better sef? No, you see witch, normally, sorry. Okay. You see witch go chop him son destiny, go chop him daughter destiny, go chop him children children, go chop him generation destiny. Take am buy akara for coven. Yeah. Yes, so witch dey dey like dem take am buy akara for coven. All the family lineage will be inside abject poverty. If you see Mercy Johnson na witch, see the way wey they claim say na witch. You see all these people wey come outside dey make noise. We don chop them. But we don dig them do akara. Dem too na witch. That's why they no fit chop So on a very good day, because the witch wey me I know, I could remember that year wey we dey small, we dey go village, we dey always fear. We go wan comot for village, we dey do like thief. Why? Because if they see you, I know how many people till now wey be say if they dey go their village, they no dey carry their car enter village. Yes. Because of witch. They go park for one village. Oh, John don dey make am o, and my son never make am. Coming back to Abuja or coming back to Lagos, John go get accident, kpai for road. Na that one be witch. But the Mercy Johnson wey never even have fun with her family finish, na him wan think about you. And na you dey call am witch, you dey inside jeep. So the girl no even heavy you. No, na better jeep that girl dey now. So wetin we dey talk about? Na winch dey know winch. If I say their own kind of winch, na the one make dey prosper. Yeah. So me, that kind winch is also good as well. If winch go make family fine, you know, children dey go better school. The kind of winch me abroad dey practice. Because the funny part be say, based on the friend wey dem say they grow up together, he know say na the grandmama give, he know say na the grandmama give Mercy mama. Now she still know say na the Mercy mama give Mercy. I mean, the history. Oh, well, that girl winch too go don get level. If na me be that man, but men make dem dey marry winch, una kill, una try o. No, men wey dey marry winch wey dem dey make am, they are lucky. They are lucky, yeah. Men wey dey marry winch wey dey make am, wey dey make am, they are lucky. They are lucky. No go marry the one make go. Get your power, take am dey bless my family. Abi, if you tell me say you be winch as a girl, I tell you say, okay, good and fine. I go look my life. Am I progressing? No, get some winch wey go enter my business. You get some winch wey go enter your life. Your life go change. Now I tell her say, I talk say, my baby, I tell my baby, I beg, continue to dey practice your winch. Eh? Make my business dey move forward. But if my business no dey move forward, now I go come from my house, I go run o. See the husband dey live well. See all the children. Get political appointment. As in, very sweet, very sweet family. Sweet family. So what are you talking about? Now I don't believe say to tell you short the story. So na body dey pepper them. I no believe say na body dey pepper them. You know why I say body dey pepper? If you check most of these people, I don't know their family background o, but if you check all these kind of people wey dey always try to bring somebody down, check their family. See, you believe say winch dey exist? Winch dey now. And there are winches who are successful. That's why I say. So for me, that's why some winch dey town now. For me, I no dey follow the practice. I no know. So wetin I no know, I no go either say na true or no be true. So me, but like the kind of winch make dem chop, make dem dey inside good cars. Na that kind of winch now go advise make person chop. But, you understand? I understand though. No be say I get your point too. But if you come marry winch, wey make you say successful, no offend am. Eh? No offend that winch. Make it, no dey. Any winch wey make you dey successful. That one another story for another day. Okay. That one, na advice, that one another story for another day. No, some winch dey wey dey prosper now. So, but if you want even know the, If we want, like, if we want women, make dem dey go babalawo place. Yeah. Eh? Go dey practice charm and all those things. All those women make dem sell charm online. And all those married people make dem do all those things. Dem say dem get spirit. Yeah. Wetin be the difference between them and witch? Maybe if I be witch next time, you will know the difference. But I don't know. Because I don't understand. I don't know, because generally they are all other witch. People make dem sell kayamata. You understand? Yeah. Kayamata go tie something for your waist and everything. They are all practicing witchcraft. E just be say I don't know. No, e just be say I don't know how to divide them for English. Like my language, witch na be Aje, and we get Emere, e get Osho. So, but I don't know. But in Yoruba language, it's like they get power pass themselves. But they're all categorized as witch. But I don't know how to break am down. If any Yoruba wey dey listen to this thing, abeg, if you know the difference, Aje, Emere, Osho, and he say get one other name. But they are all, but he say They are all practicing black magic. Yeah, Aje is under, he say Emere is more powerful than Aje. Because it's Aje, I no just know how to break am down. Okay, let me say they are all practicing black magic. Black magic, yeah. But na level by level. And na level by level. Yeah. Maybe na e get the level wey be small witch. You go, yeah, when na Emere dey there, man, e pass my power because you know say if she go, she no go come back because na senior person. Because sometimes they will talk say na witch dey get this long teeth, dey fly with. I don't know by all those long teeth of it. Maybe when they go there, because they are all normal human being like us. But maybe when they go the other way, the other world, or where they dey practice their stuff, I don't know. Which I no wan go talk about much. If it's possible, I go like interview one witch o. Make I carry camera. No be me and you. Even make I carry camera in the night. Even this one, make I go their coven, go video. Even this one, ma do now. After this now, ma go pray to God. Wey dem no see me. No be me and you. Okay, guys, let's move further. Let's talk about Odumodu Black and Davido. Their little quarrel. I no say little quarrel. No, Odumodu Black like Davido well well o. Make we no lie, because there was one time Odumodu Black be dey play music for Davido, and then Odumodu Black come even try to make peace. I don't know wetin happen, honestly. I don't know wetin happen between Odumodu Black and Davido. The best na Wizkid matter. Wizkid reposted, eh? The time wey Wizkid dey call out Davido, he reposted Odumodu Black's tweet. Make e for dey ask Odumodu Black, say make e tell Odumeje say e dey feel am. Odumodu come tell am say e dey there with am now sef. During that time wey dem dey beef, e still dey use at the form of mocking. I no know wetin happen o. Maybe there's another story behind it. Now Davido quickly unfollow Odumodu Black. So make Odumodu Black make peace. That's why I make this video. Hey, first Rolls Royce wey I enter for my life. He puts me inside Rolls Royce. I will call it. Nah, Kala can never bite the hand that fed him. It's not possible. It's not possible. You still carry me go club that day o. Two, three club. I cannot talk to you, baddest don do for me. You come see one person wey no do anything. Na me dey even put money for their hand o. Make dem go check am. Na me dey even put money for their hand. They say Kala no do anything, but I no mind. I no mind. They say I no do anything for anybody. Na God dey do something. So based on Odumodu Black, I no know wetin he talk, I no know wetin he do. But only wetin I know about Odumodu Black be say he dey talk too much. So maybe he don go talk wetin he no plan to talk. Davido tell am say it's war. No dey change my mind. E dey package. Fuck everybody. I'm active. So I say personally, maybe Odumodu Black no mean to like talk wetin Davido hear wey make am vex. Because if he mean am, he no come out to do this video. You know, e get some time wey be say if you talk too much, e get some time wey you talk wetin you no plan to talk. So, man, good for him, sha. I know he go find way how he, because na active guy. He sabi talk, he sabi waka. I believe say he go find way make peace with Davido. Because only the video myself, Davido sound, he go overlook am, maybe forgive am, or they will find way dey link up. But with that guy just wash him mouth, he talk too much. I believe say you don talk wetin pain my baddest. Well, you know, in the music industry, in the music industry, it is better not to take side from the start. Just dey free. Dey free because Odumodu Black now dey put himself for a tight corner. That one dey again. This Summer apologize, you no dey apologize. You no dey offend anybody. Summer dey start dey apologize. But you no forget say other big meat still dey the industry. No be only Davido be the big meat for industry. But he said Davido that among people wey help am out. Yes, wait, see. Say he no go forget finger wey feed am. Na Davido wey talk. You understand? The other time he talk say Wizkid bless the album. He talk that one. Burna Boy, he still talk about Burna Boy. The thing be say now make they apologize to Davido. It might not still go where indirectly with Burna Boy or Wizkid. You understand? He don put himself for that situation now. No, no, no be say he put himself for any situation. I believe for him to apologize, he get wetin he talk. Because normally, as a big boy, I know I never, based on Odumodu Black, I know I never reach that level. But one way or the other, I'm out too. 1K, 2K, 1 million, 10 million, 20 million, no be my problem too. So I know I can't compare myself with them. But if I no offend you, I no come out. If I no offend you, I feel like, ah, bro, how far, wetin sup? I fit call you one way or the other, one on one. No, no, but I won't come out to apologize if I didn't offend you. You no dey understand me. Yeah. Him apologize whether I offend o, that one no be my business. I am just talking about the repercussion of him apologizing. Any repercussion, when you are wrong, apologize, bro. I'm just talking about because if you check, if na because of between him and Wizkid, now he go pull mouth, apologize. Then he go come create enemy between him and Wizkid. The thing be say, let us understand the concept of life. If I be your enemy, an engineer also dey there, eh? Yeah. Engineer still be my enemy. Yeah. All of us be common like enemies. One person come dey center, come offend you, come apologize to you, eh? Me, Chama, I no get respect for that person again. That person no go come close to me again. You know, it depends the individual. Because normally, for me, you know, that's why I say it depends the individual. Because for me, if I dey roll with you, because I no come dey roll with engineer, and you dey roll with engineer, no make you be my enemy. Only wetin be say he don already involve himself for the beef. He no involve himself any beef. He don already involve himself for the beef between Wizkid and Davido. He no corner. No, he no corner, but if you apologize, but Davido don say he involve himself for the beef. And me, I don aware say Davido dey vex because say you involve yourself for the beef. If you apologize to Davido, you cannot near me again. That means you dey talk say, see, it's either he come outside to talk say, see, why he even involve himself at the first instance? No, the issue, that's why we no fit get to the, that's why we no fit get to the top or to the point of this very topic now, because we no even know wetin he talk. If to say that, see, you know why I no go talk, no go get, you suppose know the point. If now 3 weeks coming, now Davido now for call out to Odumodu Black. I believe if na 3 weeks coming now, Davido for call out to Odumodu Black, we no go trace and go this Wizkid matter. Wizkid reposted Odumodu Black message in the heart of their beef, and Odumodu Black replied Wizkid. He reply Wizkid. Yes. Say wetin happen to with the joke matter. All those kind, because Wizkid dey use Odumeji talk take dey mock Davido. He come, Wizkid come say na me, he come reply Wizkid. So the message just dey inform of wetin, wey be this guy, the way use Portable music play underground. Yeah, something like that. So just dey say Wizkid set Odumodu Black up one way or the other. Because now, Odumodu Black come pick side at that time, unknowingly to him, he pick side. He pick side. Unknowingly to him o. He comment. He comment, come dey joke. Joke. Now, Davido take am the other side, say, oh, now they make fun of me. Make fun of you. Normally. So if you go apologize to Davido, say Davido do this to do this. You see, as far as say he don involve himself, you know, all those celebrities, yeah. Some of them are, they get fake love. Let me be honest with you. No, normally, that So one somebody like Odumodu Black, I don't believe say get real love. Honestly speaking, you cannot play both sides. It's either you no play at all. No, you involve yourself one day. In involving himself, now no be saying involve himself. As in, Unintentionally. Intentionally. No be say you just die say you get something wey be say you don see post this guy post, you just put am, "Ah, Baba, how far now? Na you post that post, ah, laugh." No be say I mean am. It depends o. Maybe person as he post that post, say, "I forget Davido joor." He dey compare with Wizkid or all those things. Person don go tell Wizkid. So on a very good day, if he be no, if maybe he no mean wetin so, and you know say yeah, Davido don hear this matter, and if you check, everybody get one way or the other. If I dey measure epa epa, e get the level wey be say I know who help me pass. You get my point? So now, for to me o, for Odumodu Black to say sorry, e mean say e get wetin e talk wey e no suppose to talk. Yes. That's why I tell you say when you talk too much, you talk wetin you no plan to talk. And e talk wetin e no suppose to talk, wey Davido hear, wey pain Davido. And I believe And now say, in conscience dey judge am. And I believe say if Odumodu Black keep, if since he dey do cho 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 like this, he go lose respect for the three big big beats. Na him sabi sha. He go just dey on his own. No dey do cho cho cho. That's why I like the out of all Stay, he say once as you don dey do cho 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 like this, you may say cho cho cho. It's better now you quick one side now. If not, you are playing all the sides. You will dey one place. Everybody go, "Ah, this guy do get If you say credibility." If you say our celebrity, if you say our so-called celebrity fit grow up like this guy Olamide, I for too get joy. Focus on music and leave. You no get time. Focus on music and leave inspirational talk for other people. I don't understand. You no get time. You see the way they talk about industry machine. You know, chairman, focus on your music. Him come, you no reach how many years. You are a musician. You don't know people wey pay way for everybody. So on a very good day, that's why I say he talk too much. I like the guy. I like Odumodu. He's a very na vocal person wey be say if you talk, I dey feel am as in immediately. Na that vocal, eh? But man, Na that vocal, eh? Na that vocal, eh? Na that being vocal dey talk. This one do this one for me. This one you call dey come to disrespect. As in, man. Chairman, if you meet any of them, thank you, bro. You do something for me. As in, man. I like you. Thank you. I no come know maybe na music him dey do or him be inspirational speaker. I don't know the one wey he dey. Or maybe na content he wan dey do now. We no know. That's why Wizkid dey call them, most of them now na influencers. Yeah. Because the very good day, Odumodu Black, for him to say sorry, he don talk wetin he no suppose to talk. But just that nowadays, everybody want to behave like Don Jazzy. Don Jazzy talk and say, "Promote your music, promote your song." Everybody now no come understand. Musician no come understand the Na only important will be promote music wey you no go get. Abi? You see, if people no come understand the meaning of a big artist, promote your song. You wan come dey talk about this one help. You wan come dey talk about this one now. You always dey be online, dey post, dey post, dey post, dey post, dey post. Let us be honest, eh? Let us be honest. If you wan even carry am go, sorry for like Wizkid, Burna Boy, all those things, or even international people sef. Drake go post picture, the comment section is off. He go post picture, comment section. The people make dem fit comment. Na him friends, personal friend wey he don take. Wey dey follow. Check am. One or 150 comment, 100 comment, something comment. Out of million followers. After million followers. You understand? Jay-Z no dey post at all. They don't get the time. Rick Ross be content creator. That one na content. You understand? Lil Wayne, you can hardly even see him. You don smoke him. You understand? You don smoke him marijuana. You understand? I comot for social media. I know it works for some people. E dey work for like Davido. That's why Davido dey get all the insult. E work for Davido, e work for Portable. That's why Davido dey get all the insults coming every day, disrespect. But e working for him. But it's working for him. But insult, it comes with insult. It comes with somebody, person may no reach to talk to you, go try something, you come comment, you come change that person life overnight, you don't know. Your enemy, your enemy, you don't see, when you indirectly bless your enemy, That one dey you know how painful it is? Yeah. Your enemy will come grow. You understand? Just because say you know, okay, make I no speak for that. If you want, speak. So my own be say, we dey just try grow up. Some people dey this game. Even for Nigeria, we no even go outside country. For Nigeria, yeah, you hardly hear them. No, Olamide dey make am. You hardly hear them. Because you wan talk about Nigeria riches now, you want count 10, Olamide dey among. But I never see one matter wey dey celebrity and celebrity, Olamide dey the middle. I never hear am before. Na that time for their, when he and Don Jazzy quarter that year now. That one, I still believe that at that time, I believe say never go reach level. Even the Don Jazzy people don even admit now. People don believe say Don Jazzy na influencer. No, no, marry na influencer, na the way. No, no get am wrong. Na the one wey Wizkid put am. Na the way. Na the way. No, the way wey put am say I no get, I no fit talk with person wey dey sign. Me sign under. No now. Influencer. So e mean say even Wizkid. You know why I talk am? You know why I talk am? Even Wizkid himself. You know, no, no, the meaning of influencer. See, you know why I talk am? Eh? Don Jazzy don advise the people make dem dey outspoken, make dem dey talk cho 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 in order to promote their music. Oladipo come dey talk cho cho cho. So, No. I no go reply to person. Baba, make dey talk cho cho cho. Try to when your own oga dey talk cho cho cho. Reply to the person wey you get issue with direct. Eh? Reply to the person direct, not to wetin carry me Don Jazzy matter put this. If na me be Wizkid, no, everybody get side to every story. I don even reason the matter sef. Na Don Jazzy I go call. Wallahi. Say na Don Jazzy I go call. I'll put, give me the frame here. Say, why I go dey talk to Ladipo? Ladipo reach me. Okay, you no reach you, okay. I go talk to Don Jazzy. And as he talk now, he talk wey talk to issue now. He talk to issue, he affect am. We know say Wizkid dey cheat. No, Baba, oh, you know. Don Jazzy continue his influencing work. You don check how many posts. See, Don Jazzy dey even dey try now sef. See, Don Jazzy good o, wallahi, he good well well. I no go lie. He dey assist people. I like am. He don influence even me. But that one no mean say my own truth no go come outside. The thing be say, Don Jazzy don dey try now. In which way? Before, as at last year starting, the nyash wey we dey see for Don Jazzy page. Even that girl sef, one slim girl make e dey rub im nyash like this. Don Jazzy come talk to content creator. Come talk to people like people talk and say people were following him now. Business people were follow. They say they do, but Instagram they don't follow him because all those nyash make dey show. Now you no come dey post all those nyash again. Baba dey do wetin dey give am joy. When I leave am, why, wait, for this matter, why You know, why Don Jazzy no talk reply be say wetin don big pass, e don big pass. No, Don Jazzy no go reply. If he reply, oh, wow. E don big pass. And again, na Don Jazzy sef fit even mock Wizkid. Okay, in which way? Because of water me dey throw for body. As in now? Indirectly, he say why person no fit perform for 2.5 hours, no be that other one. Burna Boy dey perform. Well, I will show you the video. No be that other one. Me have to throw water for people body. And na Wizkid dey throw water for people body. And na him mate. Your senior brother no fit talk to you. Oh, but I dey sabi, abeg. See, if you check the history of those talk, you go know say no be now e start. E don tey. We will be fans just dey carry am for here. We no know wetin dey cause am. We just dey shout. But me, I They dey meet privately o. Their business is clash. You understand? Yeah. This one collect this one something. This one collect this one show. You understand? Maybe they don inform you say you perform for this show for 1 million naira. Then your second come talk say, "Abeg, give that guy 900,000, I go perform there. Give me 900,000, I'll perform, forget that guy." That one dey na. At least you hear that kind thing. The thing don dey your mind, don dey provoke. I go deal with that guy. They no get level. Na business now. Okay, guys, thank you very much for watching. Adams Slim. Catch you next time. Peace.